Presiden. Sampai adigan saya langka miakon jolo adiga peasa normal muse. Bangtar tahun nama nuhor minyak ketenganon 30.000 saliter. Nipi namai. Au di huta-huta ado Pak Presiden, dan adong SPBU di hutan nami, akka pajual ketengan do adong dison. Kesempatan dalam kesempitan do dibayan halahon. Lasso marpikir do mabayan arga, mangokik namaon. Alai sadiape dijual halahon, terpaksa do tuhoron. Asa boy pakeon, karetan dibana buret-buretonon. Alai ngapa godaku halahon mabuat utung. Nyatusan do kesulitan halaon mangalap miak tu SPBU-an loja antri alai dang pola 30.000 nian bayanona. Dang tartaonon Pak Presiden haroroan nih hepang so adong durian pe 10.000 do saangkat. HP lancar inah hubage miak di SPBU Sidikalang alai buasa saya 30.000 do pe ijual halahon tu hami. Hujaha berita ditakup polisi di Medan pajual minyak ala dijual 10.000 2.000. HP di huta namio nang peso langka minyak ngaleleng 10.000 minyak saliter. Bahkan 10 opat debak buasa so ditakupi Pak Polisi. Heran do ibah. Songon itu anomani 10.000 mah dijual ibana minyak naon sonari. Nah husukun buasa deba ditakup alai deba dipasobu. Sapa ala ipasobu masude manang takupi masude. Holanido nagabe pertanyaan dia.